Halo guys, selamat datang di channelku. Kali ini kita main Tower Boba. Sebelum mulai jangan lupa like and di subscribe ya. Makasih yang udah like and di subscribe. Nanti tulisin nama channel kalian, nanti aku tulis di komen yang di bawah. Oke, sekarang kita mulai. Oh iya, kalian suka warna apa nih? Coba komen. Oh iya, maaf ada suara aneh gitu. Aku mengacung tahu mau bikin apa, jadi aku bikin konten Roblox. Jatuh. Dahlah, gak apa-apa, lanjut aja. Tadi yang mana ya? Aku lupa. Nah, ini. Aku mengacung berani, cepet-cepet jeti pelan-pelan aja. Oh, inikah jalan transparan kan? Bener ternyata. Aku kira udah menang, ternyata belum. Oh iya, kalau kalian penasaran sama suara ini, ternyata ini suara hujan, soalnya di sini lagi hujan malam-malam, tapi aku up video ini siang-siang pas habis pulang sekolah. Aku mau nanya ke kalian kelas berapa? Komen ya. Kalau aku 3 SD. Umurku 10 tahun. Kalian berapa nih? Sebentar lagi kita sampai di atas. Siapa tuh? Di sini ada orang yang manggil aku, tapi mengacung tahu siapa. Apa dia manggil aku? Iya, dia manggil aku. Kalian mau aku mengacung di komen. Aku takut. Kalian puasa nggak nih?
Iya, sampai juga akhir nih. Kita ke tower selanjutnya. Yeah. Kita ke tower yang itu. Mari masuk. Nggak tahu. Oh iya, maaf kalau videoku nggak seru. Aku ikhlas kok. Kalau bosen silahkan skip. Ini naik apa ya? Oh, naik lift.